Ua li hnub no koj ua tug tub no koj tuaj nrog peb noj tshoob ntawm no no koj puas pom lom zem thiab? Kuv tuaj no ces pom tib neeg coob coob, cov poj niam los muaj, cov txiv neej los muaj coob coob thiab, lom zem thiab, zoo nkaus ntws thiab, zoo siab kawg thiab. Zaum no yog zaum koj tuaj zaum ib los koj tuaj zaum ob koj tsis pom lom zem? Kuv tuaj zaum no yog zaum ob thiab, zaum ob thiab, lom zem ib yam li. Yog li no peb lub zos no peb ho tso noj ntawm lub tshav hab lub tsev, tus yog sawv daws lub no koj saib no puas zoo thiab? Los ib lub chaw dav li no ces sawv daws tuaj los kuj tsis tau los tog, kuj los noj ua si ces kuj tsis yog qhov zoo. Yog li no koj pom cov poj niam hab cov tub ntxhais hluas lawv tuaj no lawv kuj los hais hnov tshiab hab hnov zoo tuaj hab los tsis yog? Ua li ntawd mas, leej twg los kuj xaiv tso ywg ib ce khaub ncaws tshiab tshiab tuaj koom no ces kuj ib yam li kuj yog ib rooj tshoob ces qhov tshiab tshiab ces leej twg los twb xav qhov tshiab thiab yom. Tuaj li no ces twb yog leej twg los twb kuj zoo nkauj kuj zoo nraug li thiab. Ua li no koj saib ntawm no no cov poj niam nws noj nws ib chav, cov txiv neej nws noj nws ib chav no koj saib puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab mas, tab sis ib yam li kuv xam li ntawd ces nyias noj nyias ces kuj tsis lom zem thiab. Qhov no ces cov poj niam los nrog cov txiv neej ib txhia yog kuj muaj txij muaj nkawm tuaj ua ke ces thiaj kuv xam mas yog nyob ua ke, cov nyob ua ke ces kuj lom zem tuaj. Tsis pom npiaj rau twg li. Yog koj xam li ko los yog kuv xam li thiab li ko ces yuav poj niam noj ib qho, cov txiv neej noj ib qho ne, tej thaum yus tham lus tej ne, yus xav kom yog poj niam hnov, yog poj niam xav kom yus hnov ne kuj lom zem kawg yom. Li ntawd mas. Koj saib peb Hmoob Nyab Laj no peb noj tshoob, peb noj qos no noj li no no puas tau hum thiab os? Kuv xam ces kuj hum thiab. Noj li no ces peb Hmoob ces ib cai ces peb yog dab tsi los zaub nqaij los kuj mov los kuj Kuj tsis tau zoo npaum Nyab Laj thiab Ncuav tab sis muab xam los ces kuj zoo lawm thiab li os. Hnub no puas yog lub 11 hlis Hmoob yom? Yog mas, yog lub 10 hli, lub 10 hli Hmoob, 11 hli Hmoob, lub xeeb ob lub 11 hli Hmoob mas. Lub xeeb ob lub 11 hli Hmoob yom. Ua no lub sij no yog ua tshoob thiab ua tej kos tej no no kuj no heev thiab, kuj ua li kuv ua nyuag zaub nyuag mov tej no thiaj tsis tshua phem yom. Yog ua li ntawd. Ntawm tej zaub mov ces nws txias txias ces nws kuj nyob los ntev, tsis sai. Yog ntawm cov niam cov txiv ces lawv kuj twb no no thiab ces noj los kuj qab thiab. Yog. Koj tuaj pom ntawd lub tshav ua si ntaus npoov ntaus pob ntaus npas tej no, koj saib no puas ntxim hab? Qhov no no puas ntxim yog ib qho kws ua lub tshav sawv daws tuaj tawm tsoo ua si yom? Qhov ntawm no ces kuv tuaj pom ces nws yog ib qho nyob ze ze rau ntawm kev nyob ua ke kuj lom zem tshaj plaws thiab yom. Nyob ntawm no yog kuv dav thiab ces lom zem, ib qho zoo. Yog, saib ne tej zaum yog thiab na. Tus no yog tus tub Lwm xeem Thoj, nws yog ib tug tub hu nkauj thiab nws txawj hu nkauj kawg, nws tuaj hu rau lub tsev tshoob no rau sawv daws saib kuj lom zem heev. Yog no kuv coj nws mus nyob ntawm no, coj nws mus ua si ntawm no.